Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadhihi al-lailah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin syafi'il ummah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, juga kepada para asatidz, guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majelis zikir, ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bih wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. At-tarhibu min itlaqin nazar. Ini bab tentang menakut-nakuti dari melepaskan pandangan. Artinya nangapa hendak diitihi, napa nang hendak dicangangi. Bebahayan itu. Kada tahu nang halal dipandang, kada tahu nang haram dipandang. Mataku juajar. Wa minal khalwati bil ajnabiyati, dan ini bab juga menakut-nakuti daripada bersunyi-sunyi dengan ajnabiyah yang bukan mahram. Bila berduaan toh, banyak orang ni lain pulang. Wa minan nazari ilal amradil hasan, dan ini bab menakut-nakuti daripada memandang kepada amrad yang bungas. Tahu benar di amrad ini. Li ghairi hajatin syar'iyyatin, bagi selain hajat syar'iyah, hajat yang dibenarkan agama. Amrat itu nang kakanakan lalakian nang belum balik dan kada bejanggut, kada besisingot. Itu bahantu nih tuh juga tuh. Bahantu benar nih tuh. Artinya syaitan tuh menggoda benar tuh lawan orang-orang, apalagi nang punya tegangan tinggi. Gitu. Berhati-hati itu. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, Qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Dzalika azka lahum, innallaha khabirum bima yasna'un. Katakan hai kekasihku Muhammad bagi orang-orang beriman lalakian, yaghuddu min absarihim, hendaklah mereka menahan dari pandangan mereka. Jangan asal pandang, jangan asal lihat. Apakah ini nang boleh dipandang, apakah ini nang boleh dilihat. Boleh kita melihat nang diharamkan tadi, misalnya semacam nang bukan mahram. Tapi bila tapandang, jangan dijanaki, jangan diulangi atau dibuliki. Jadi nang talihatin na anu itu kada apa-apa nih tak. Misalnya pertama binian, jangan dijanaki, jangan diasai. Itu. Amun nang sekadar anu aja, tetamu ada jadi masalah nih tak. Wa yahfadhu furujahum, dan hendaklah mereka memelihara kemaluan mereka. Karena dari pandangan itu bisa mengundang
syahwat. Ya Allah. Jadi ini isyarat dari Allah. Salah satu cara agar kita bisa menahan syahwat kita itu adalah dengan menjaga pandangan. Dzalika azka lahum, yang demikian itu daripada menahan pandangan, menjaga kemaluan, azka lahum, lebih mensucikan bagi hati mereka. Lebih mensucikan bagi mereka, maksudnya bagi hati nyaman. Bahkan dikatakan oleh ulama, siapa menjaga pandangan dari nang haram, Allah akan berikan dia manis ibadah. Berzikir nyaman, sembahyang nyaman, baca Quran nyaman. Jadi kenapa kita ini berzikir kada nyaman? Orang asiknya berzikir dinasyitakan lagi pulang, asiknya dipajahi lampu pulang, raminya berzikirnya ada rame, lapah. Nah, salah satu sebabnya apa? Salah satu sebabnya pandangan kada dijaga. Pandangan kada dijaga itu salah satu sebabnya. Cuma bukti akan aja bila hendak manis beribadat, jaga pandangan dari nang diharamkan Allah. Innallaha khabirum bima yasnaun, sesungguhnya Allah mengetahui dengan perbuatan mereka. Nah, itu lalakian yang disuruh binian bang sama aja juga sambungan ayatnya. Wa qul lil mu'minat, katakan olehmu hai kekasihku Muhammad, lil mu'minat, bagi wanita-wanita yang beriman, yaghdudna min absarihinna, menahan mereka dari pandangan mereka, wa yahfazna furujahunna, dan memelihara mereka akan kemaluan mereka. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran, wal basara penglihatan, wal fuada hati pikiran, kullu ulaik barataan nang tadih, pendengaran, penglihatan, hati pikiran, kana anhu mas'ula, adalah dari nang barataan dade, mas'ula diminta pertanggungjawaban kaina. Talinga sagan apa? Mata digunakan ke mana? Itu ada pertanyaan kan di hari kiamat oleh Allah Ta'ala. Maka alangkah untung orang-orang yang di dunia yang diberi Allah pendengaran, diberi Allah penglihatan, digunakannya untuk kebaikan. Talinga sagan mendengar ilmu, talinga sagan mendengar bacaan-bacaan Al-Quran, talinga sagan mendengar tentang ilmu syariat, ilmu nang diajarkan oleh baginda Rasulullah. Ya Allah, untung orang bisa telinga macam itu. Mata dimintai tanggung jawab juga kemana? Untung orang nang digunakan matanya untuk kebaikan, melihat Al-Quran, melihat kitab-kitab ilmu agama. Untung, bahkan melihat orang-orang saleh, untung benar juga melihat orang-orang saleh. Nabi mengatakan, man nadhara ilal alim nadratan fafariha biha khalaqallah min tilkan nadrah malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Siapa memandang kepada orang alim yang mengamalkan ilmunya, maka dia gembira berdapat sidin, senang berdapat sidin, bahagia bisa melihat sidin. Allah ciptakan dari satu pandangan itu malaikat
yang memintakan ampun baginya sampai hari kiamat. Tapi pandangan nang didasari cinta. Malahan ada disebutkan riwayat ada seseorang yang ahli maksiat, paribasanya mulai ujung rambut sampai telapak betis hibak lawan dosa aja perasaannya nih. Dan ini memang ada pernah menggawi kebaikan-kebaikan. Suatu hari inya berjalan di satu daerah, kebetulan di daerah ada orang saleh, orang wali. Nah kebetulan waktu itu si orang saleh ini keluar dari rumah, maka melihat si orang fasik ini melihat, ujarnya tampulu sidin keluar nah. Untung bener aku. Jadi si fasik ini begana nah maitihi lawan orang nang saleh ini dengan harapan apa? Ujar si fasik, aku nih hibak dosa mulai ujung rambut sampai telapak betis. Aku hendak melihat orang nang hibak lawan pahala, orang nang hanya taat gawiannya mulai ujung rambut taat aja sampai telapak betis juga kebaikan aja. Jadi mudah aku dapat berkah sidin. Hatinya diliputi cinta, hatinya diliputi bahagia, dia memandang sepuasnya. Nah, akhirnya sudah berjalan. Rupanya di hujung jalan ada murid daripada si orang saleh ini memperhatikan. Nah, begitu si orang fasik ini menjauh, datang si murid tadi. Betakun naon paguruan pian guru tahulah sidin itu. Siapa nang pinap cangang lan pian terus ujar orang saleh itu kada tahu. Nah, kisah ini. Tapi inya cinta lan orang saleh. Memandang dengan dasar cinta orang saleh. Akhirnya apa? Ujar orang saleh, kaina bila aku mati, inya tuh kaina nang mengganti diaku. Allah buka akan kasyaf di hati orang saleh itu bahwa ini orang cagarna mengganti sidin ketika sidin wafat. Nah, kada lawas dasar berubah jadi orang baik berkat pandangan tadi, berubah jadi orang baik dan menuntut ilmu kepada orang saleh tadi. Berkat pertemuan tadi ada kerinduan yang mendalam di hati si fasik, hendak terus melihat lawan si orang saleh itu. Akhirnya hadir ke majelis sidin, umpat belajar lawan sidin, dan menunjul pada nang lain-lain. Meninggal si orang saleh ini dasar bujur, inya nang menggantiakan kedudukan si orang saleh itu. Nah jadi mata ini nah gunakan untuk hal-hal yang bermanfaat baik di dunia maupun di akhirat. Karena mata ini cagaran diminta pertanggungjawaban. Dalam kitab Minhajul Abidin, Imamul Ghazali menjelaskan salah satu cara agar kita ini nah menjaga anggota tubuh kita, mata, telinga, muntung, tangan, batis kan. Ini ujar sidin sudah dijanjiakan Tuhan. Sudah dijanjiakan Tuhan kaina napa-napa nang pacangan didapat oleh anggota-anggota tubuh ini. Mata cagaran melihat Allah. Ayo. Cagaran melihat Rasulullah. Telinga cagaran mendengar kalam Allah. Allah kaina di surga imba sudah Nabi Musa tampil membaca Taurat, Nabi Daud tampil membaca Zabur, Nabi Isa tampil kaina membaca Injil, Rasulullah kaina tampil membaca surah Taha. Imba sudah nito asa baik bana sudah Nabi Daud tuh bila membaca Zabur tuh kalau angin aja terdiam, burung tergana. Tampil Nabi kita
Ada tahan Nabi Daud sekalinya dapat Nabi kita ada. Harap benar sudah. Nah imbas sudah para nabi-nabi tampil dengan kitab masing-masing. Allah bertajalli kepada ahli surga dengan kalamnya. Sehingga seluruh ahli surga mendengar kalam Allah. Nang bila harfin wala sautin. Tanpa huruf tanpa suara. Nang laisa kamitsli syai' itu tampil. Mendengar ahli surga. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ahli surga. Mendengar kalam Allah. Napa nang dibaca Allah Ta'ala napa? Surah Ar-Rahman. Ar-Rahman allamal Qur'an khalaqal insan allamahul bayan. Jadi bila orang ketujuh surah Ar-Rahman itu cagaran ke surga atau cagaran karena mendengar Allah bertajalli dengan kalamnya, dengan sifat kalamnya membaca surah Ar-Rahman itu. Nah, mungkin kita berpikir nanti talingannya sudah dijanji Tuhan cagaran mendengar kalam Allah, kalam Rasulullah. Jaga mata dijaga, talinga dijaga. Muntung cagaran bepandiran lawan Rasulullah. Bahkan cagaran bepandiran lawan Allah. Allah kena mandiri ahli surga. Ujar Allah Ta'ala kaya paham baku nikmat surga. Ridha juakah kalian. Ujar kita bubuhan ahli surga. Mudahan ahli surga beratana. Napa kami kada ridha wahai Tuhan. Pian telah memberikan kepada kami mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Pian telah berikan kepada kami sesuatu yang kada pernah mata melihat, kada pernah telinga mendengar, dan kada pernah terlintas atas hati. Nah, apalagi kami kada ridha, kada senang. Ujar Tuhan apa? Handaklah nang harat pada itu. Nang harat pada itu napa? Uhillu lakum ridwani wala askhatu bikum abada. Aku halalkan bagi kalian ridhaku, aku kada akan marah kepada kalian selama-lamanya. Allah memandiri kita. Maka nang diucapakan Tuhan lawan hamba-hambanya tuh, aku halalkan bagi kalian ridhaku ya Tuhan. Aku ridha lawan kalian. Dan aku kada akan marah selamanya kepada kalian. Cuma apa kali? Mendengar kalam Allah Nabi Musa itu 2 bulan kada kau mendengar. Kada kau mendengar suara makhluk nih. Nabi Musa begitu sidin bulik dari gunung Tursina. Mendengar kalam Allah nang kada bahuruf kada bersuara nang laisa kamitslihi teh. Bila mendengar suara manusia muntah. Nak awas gitu. Ada kisah maksudnya di surga itu ada nang kada kau dinilai. Surga itu kada apa-apanya, yaitu ziyadah lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Bagi orang-orang yang berbuat baik dapat surga, wa ziyadah, dan tambahan yang lebih dari surga, yang lebih harat dari surga, lebih nyaman dari surga. Napa yang lebih harat dari surga itu? Melihat zat Allah dan mendengar kalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala ta'ala, jadi berpikir itu, kita berpikir ini sudah dijanjikan nah. Telinga sudah dijanjikan Tuhan, mata sudah dijanjikan Tuhan, disiapakan sudah. Nah, jadi amun kita macam-macam, maka dijadi tarik orang batal. Nang kaya contoh ujar Imam Ghazali, ada seseorang dijanjikan oleh seorang raja cagaran mengawini putrinya. Bila ikam artinya anggap misalnya sekolah masih ikam bila lulus pesantren misalnya ujar raja, ikam kau kawinakan putriko, maka putri raja itu bungas orangnya. Bila kawin putri raja itu dapat istana, dapat jabatan, dapat harta. Yuk bayangkan.
Orang pintar tentu dia akan menjaga diri jangan sampai apa yang dijanjikan raja itu lepas. Ya kalau dijaganya dan ini tahu raja ini punya mata-mata, bila aku macam-macam ketahuan raja. Bila aku macam-macam ketahuan raja. Dan bukan hanya batal apa yang sudah dijanjikan, raja ini kena marah. Karena apa? Karena kita menyakiti hati putrinya. Bisa dipenjara kita, bisa dihukum kita. Nah, orang yang pintar pasti akan menjaga diri. Jangan sampai apa yang sudah dijanjikan raja ini lepas. Ini Allah, raja di raja, malikal muluk, raja dari segala raja, telah menjanjikan lawan kita hamba-hambanya, bila kita menjaga mata dari yang diharamkan olehnya, maka mata ini akan dapat anugerah melihat zatnya yang agung, zatnya yang suci, zatnya yang laisa kamitslihi syai'. Jaga mata. Ibarat tali hati juga paling. Pokoknya jangan dijanaki, jangan diasai. Nah, itu. Jalan kita tamu binian. Nah, ya kalau asal jangan gitu ya. Wa qala ta'ala wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Nah ini macam apa Allah Ta'ala mendidik sahabat Nabi. Wa idza sa'altumuhunna, apabila meminta kalian wahai sahabat-sahabat kekasihku Muhammad. Ini khitab kepada para sahabat. Siapa yang meragukan keimanan para sahabat? Siapa yang meragukan ketakwaan para sahabat? Ayo. Para sahabat itu luar biasa takwanya sudah. Kayak apa aja bila terkait dengan perintah Allah, perintah Rasulullah, jangankan harta, nyawa mereka korbankan. Nyawa mereka korbankan. Waktu perang Badar itu 313 berhadapan orang 1000. Maka bulan puasa, ayo bulan puasa di Padang Tandus, Padang Badar situ. Kita nang umrah bulan puasa aja liot, lucut, nini apa? Maka berperang menghadapi musuh, pakai senjata, pakai tombak, pakai pedang. Kayak kita nih melihat nang parangin, lama lintuhot sudah. Para sahabat imannya begitu kuat, nyawa mereka korbankan untuk Nabi. Nah, ketika Allah nih nang nyata-nyata Allah nih tahu begitu kuatnya iman para sahabat, begitu takwanya para sahabat. Ini Allah sudah mewanti-wanti juga lawan bubuan sahabat, sekira hati-hati. Wa idza sa'altumuhunna, apabila kalian meminta kepada mereka. Mereka itu siapa? Mereka ummahatil mukminin, ibunda orang beriman. Nang dihitab para sahabat. Nang diwanti-wanti, nang dijaga ini napa? Bubuhan ibunda orang beriman, Aisyah, Hafsah, Saudah, Safiyah. Artinya secara zahir aja kada mungkin bubuhan sahabat itu cagaran melakukan macam-macam. Kada mungkin bini-bini Nabi itu cagaran melakukan macam-macam, apalagi sampai selingkuh, kada mungkin. Ini bini Nabi. Tapi begitunya Allah menjaga akan kepada para sahabat, kepada para istri Nabi. Ujar Tuhan, bila kalian hendak meminta sesuatu, mataan, satu benda, nang apa aja kepada bini Nabi itu, fas'aluhunna min wara'i hijab, mintalah akan mereka dari belakang dinding, bahijab. Bahijab. Luar biasa pendidikan Allah nih
lawan para sahabat, lawan para bini-bini Nabi. Betah kalau bubuhan sahabat wani selingkuh lawan bini Nabi. Betah kalau bubuhan bini Nabi selingkuh lawan sahabat, kada pintar. Sudah jadi bini Nabi hendak kalah lakian lain. Nah, apalagi ada kanang lebih sempurna daripada Rasulullah. Ada, tapi begitunya Allah nih. Jadi jangan dianggap remeh. Karena itu dalam hadis disebutkan juga kenapa? Alhamu al-maut, ipar adalah mati. Ipar itu adalah kematian, dia ada hadisnya nih tuh. Dang sanak laki, dang sanak bini, jangan coba-coba anak berduaan tuh. Wah, aku ada betah, aku ini kuat saja iman. Syaitan itu bila kita berduaan, lakian binian, ada tahu aja kisah sudah. Ini yang ketiga. Ini laki, tulak begawi. Dang sanak laki datang ke rumah, jangan hendak membukai lawang jika dan kada ada orangnya di rumah. Bila seorang di rumah nih, binian nah, jemaah. Ini seorang di rumah, seorangan di rumah nah. Ada lelakian, jangankan nang orang lain, dang sanak laki aja jen, jangan diberiakan. Ada bujur nih tuh. Ini hadis nih. Wah, ada apa aman sentosa, ini aman berduaan. Bila berduaan lakian binian itu syaitan yang ketiga. Kecuali di rumah banyak orang. Laki kedada datang, dang sanak anak ke rumah. Saikungannya pulang. Wah, ada bapaknya aman aja, orangnya saleh. Jangankan nang ada nang ini, sahabat Nabi aja ada beriakan Tuhan. Nang nyata-nyata wali-wali itu serendah-rendahnya makam sahabat itu lebih tinggi daripada setinggi-tingginya wali daripada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bini kadada di rumah. Bini kadada di rumah. Ada binian dang sanak bini kah? Mantok saikung lain. Kalau orang banyak lah datang sakeluargaan, lain lah. Nang berduaan nih cagaran di rumah berduaan. Jangan membuka peluang nih tuh. Itu jalan syaitan kena lawan kita. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Wa Nabi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daripada Abi Sa'id Al-Khudri beliau daripada baginda Nabi bahwasanya Rasulullah bersabda, iyyakum wal julusa fit turuqat, takuti oleh kalian duduk-duduk di jalan, duduk-duduk di pinggir jalan. Hati-hati. Qalu, berkata mereka, ya Rasulullah, malana min majalisina buddun, apa gerangan bagi kami dari tempat duduk kami, buddun ay firaqun, memisahi. Nah, panggerang kami harus berpisah lawan tempat duduk kami ha. Natahaddatsu biha, kami cuma bepandiran di majelis itu, pandiran nare kami Nabi ya. Kami ini bepandiran aja baku kumpulan. Napa kami disuruh berpisah ada boleh lagi napa penggerang? Ujar para sahabat nih hendak minta penjelasan. Kadang napa-napa juga, ini artinya bepandiran hajat toh. Faqala Rasulullah, fa idza abaitum illal majlis, maka apabila kalian enggan kecuali duduk, bila kada kawaju aja Nabi kalian itu kecuali duduk di pinggir jalan, di palatar nang kebetulan rumah menghadap jalan. Itu kalau rencak lah, yalah. Takana rumah di menghadap jalan, dudukan di palatar rencak. Dudukan di palatar. Apalagi ini mahadang apa? Bulan puasa nih, mahadang buka, ya kala. Bila kalian kada kawajua mahindar
dudukan di pinggir jalan itu, fa'atut tariqa haqqah, berikan oleh kalian jalan itu haknya. Qalu berkata para sahabat, wa ma haqqut tariq ya Rasulullah, apa ngerang hak jalan itu wahai Rasulullah? Apa ngerang haknya? Qala berkata Nabi, bila duduk di pinggir jalan, duduk di palatar nang mahadap jalan, rumah nih. Pertama, Nabi ghaddul basar, tahan penglihatan. Ini duduk dasar berduhara di pinggir jalan. Anak marawai orang nang lewat narai. Apalagi santriah jagaan lewat, wah indah mesti bedadai. Nang lewat juga berduhara, wah ada lelakian lewat. Ada lelakian duduk pinggir jalan berduhara juga lewat, ini juga bahasa ini tebar pesona. Yang kedua, wakaful adza. Wakaful adza artinya menahan dari mengganggu nang lewat. Kaful adza ay al-imtina min adzal marrah, mencegah daripada, menahan atau mencegah daripada mengganggu yang lewat. Jangan sampai gara-gara kita orang lewat terganggu. Aku dia sekuler lewat di muka bungin situ, apa order wait orang aku nih, oh ya kada nyaman orang lalu asal ngalih je lewat di muka majelis, apa ada nang duduk di pinggir jalan tu maka marawai atau juga benar. Jadi orang terganggu nih tuh, jadi berdosa ngarannya. Waraddus salam, menjawab salam. 3, jadi bila ada orang lewat diberi salam oleh orang, assalamualaikum, jawab salam itu. Nah, nang keempat, kelima ini nang terberat. Wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, menyuruh dengan kebaikan, mencegah dari kemungkaran. Jadi bila ada nang lewat, nang duduk pinggir jalan ngatuju nih, nang ngatuju pinggir jalan nih, apa kewajiban itu tuh bila ada nang lewat, ada nang buka aurat, stop, tutup aurat di kamu. Mulai. Tak ada bebina nang baju kantat, boleh, ganti baju, manilah. Bila kada wani dengan muntong lawan hati, ya Allah ini kemungkaran ulun kada ridha. Imban itu bepaling ya lagi, nah betunduk, jangan ya Allah ini kemungkaran ulun kada ridha, tapi cang berhimat. Nyan amar ma'ruf nahi mungkar tu bila kada kawa dengan tangan, misalnya menindak dengan orang nang menggawi kemungkaran toh. Kada kawa kita menindak lawan tangan, lawan muntong menagur. Bila kada kawa lawan muntong, lawan hati mesti disuarakan. Dan ujar guru, kebanyakan maksiat kita, ini ujar guru digampa memedahi, kebanyakan kita ini maksiat dosa kita ini kebanyakannya nang siapa nih, nang orang alim kah? Kebanyakannya wajah ini akhir zaman nih dosa ini nah nang betanam nih apa? Tarkul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar ini. Kebanyakan kita ini nih, ada orang kemungkaran diam, ada orang kemungkaran diam. Bahari itu ada kota, baik kota itu megah, baik, subur, makmur, penduduknya itu sejahtera. Begitu satu malam datang bala, akhirnya apa? Kota itu jadi gersang, penduduknya semuaan mati. Jadi seorang nabi bertanya lawan Tuhan, kenapa? Wahai Tuhan, pian binasakan sekampungan itu. Karena diam mereka ketika ada kemungkaran. Diamnya itu diam itu artinya lawan tindakan kada juga, lawan muntong kada juga, lawan hati ketujuh. Lawan hati ketujuh, ketika ada orang maksiat, hatinya ranai, malahan senang melihat. Apa?
Jadi bila kada kawa menagur dengan tangan lawan muntung, kada kawa lawan muntung lawan hati. Bersuara hati ini bersuara. Bersuara hati ini. Ya Allah, ini kemungkaran. Ulun kada ridha. Tinggalkan lagi. Tinggalkan. Melihat acara jepangantinan, orang bejugitan. Orang bejugitan. Napa wah ini napa mamapai duit itu napa ngarannya? Hah? Mahir menyawir nih menyambet nih. Nah bes menyawir nah. Bejugit. Itu kemungkaran tuh. Bejugit itu nah. Napa artisnya baju kantat macam-macam diberi duit pulang ayo. Kita melihat artis nang membuka aurat tuh, nang baju ini aurat nih tuh buntung santri-santri nih. Kadang mesti berbukaan kada, walaupun berbaju lilip, tapi kantat itu sama hukumnya dengan berbuka aurat. Kenapa? Karena itu mengundang imajinasi si nang memandang. Walaupun berbaju, tapi hukumnya kasiat ariat ujar Nabi. Akhir zaman. Ini Nabi dalam kitab Al-Kabair sudah menjelaskan di akhir zaman banyak orang-orang nang ahli neraka itu kasiat ariat. Nabi sudah memadahi lawan sahabat, aku dan Nabi melihat nah artinya apa? Nang akhir zaman kena ada nang ahli neraka kasiat ariat. Berpakaian tapi telanjang. Sudah dilihat Nabi, sudah dipadahi Nabi kepada sahabat. Pun sahabat ini bingung main dengar itu tuh. Tapi Nabi di akhir zaman ada itu wanita-wanita nang kasiat berpakaian tapi ariat bertelanjang. Ayah apa? Berbaju tapi kantat. Bersalawar tapi kantat. Nang maitih di belakang umay kada kesendangan. Kasiat ariat. Menyawir pulang menyawir. Kita nang tak anak saruan pengantinan duduk menonton, iya sudah itu mengundang bala itu. Bila kita hendak nang sesuai lawan syariat, melihatnya nang macam itu di hati, ya Allah ini kemungkaran, ulun kada ridha, itu bulik lagi, bulik jangan duduk, umpat menyawir juga. Empat penyumbang salah laguan juga. Wallahu a'lam. Hadis lagi lah. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah qala la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa ma'adzi mahram. Nah ini sudah penegasan dari Nabi nah. La yakhluwanna ahadukum, jangan bersunyi-sunyi seseorang kalian hai para laki-laki bimra'atin dengan perempuan, jangan berduaan siapa aja nih toh illa ma'adzi mahram, kecuali bersama mahram, bersama keluarga. Ada apa-apa. Kemudian at-targhib fil istighfar wa taubah wa iyadatil marid. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يعافي نعمه يكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال